Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Даша Шархунаев. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Мы сегодня являемся единственным субъектом Российской Федерации, где традиционная медицина включена в полис ОМС. Августын 17-һоо 20 болотор Кызыл хото Оросой Холбоото Уласай хэдэн можо хизаарнуудай, мүн арбаад хари гүрэнүүдэй буддын шажантанай дура таталгын түб болоһон байна. Байгалай сэбэр агаар, үзэсхэлэнтэ һайхан байгаали, тамир. «Сэбэр Байгал» гэһэн долоодохи улас хоорондын марафон гүйгөөшэдэй дээдэ зэргын тоо суглуулаа. Энэ тамирай һайндэр тухай тодорхойгоор манай сюжет соо. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Буддын шажанай улас хоорондын хуралдаан 2023 ондо эхиеэ абаһан юм. Тэрэ Буряад орондо хоёр дахин үнгэргэгдөө, нёдондо Хальмаг Уласта үнгэрөө. Харин байгша ондо энэ оюун сэдьхэлэй хэмжээ ябуулга Тыва Улас угтан абаба. Буряад Уласай түлөөлэгшэд хуралдаанда орожо, шухала сэдэбүүдые зүбшэн хэлсэбэ. Тыва Уласай ниислэлдэ Кызыл хотодо буддын шажанай улас хоорондын дүрбэдэхи хуралдаан эхиеэ абаба. Байгша оной хуралдаанай гол сэдэб гэхэдэ «Буддизм в диалоге культур: будущее человечества» болоно. Энэ ехэ хэмжээ ябуулга Оросой хэдэн арбаад можо нютагуудай болон хари гүрэнүүдэй, Энэдхэгэй, Японой, Шри-Ланкын, Мьянмын, Хитадай, Монголой, Непалай болон бусад гүрэнүүдэй оюун сэдьхэлэй ударидагшадые, эрдэмтэдые, гүрэнэй ажал ябуулагшадые ба шэнжэн сэгнэгшэдые нэгэдүүлээ. Форум — это некий мост, соединяющий народы. И я точно верю в то, что он станет ещё одним шагом к укреплению взаимопонимания и созидательного партнёрства. Пленарна зүблөөнэй үедэ Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Цыденов Оросой буддын шажантанай залуушуулай эблэл байгуулха тухай дурадхал оруулһан байна. Мүн тиихэдэ Алексей Цыденов буддын шажанай заншалта эмнэлгын хүгжэлтэдэ анхаралаа хандуулаа. Мы сегодня являемся единственным субъектом Российской Федерации, где традиционная медицина включена в полис ОМС, то есть она обеспечена доказательной базой, и это медицина, которая подтвердила свою эффективность. Сегодня традиционная восточная медицина является официальной в Китае, в Монголии, в других странах Азии, и, там, и в Индии, на Шри-Ланке и так далее. И не использовать вот эту школу, не использовать те результаты, которые доказали свою эффективность и практическую значимость, ну, мне кажется, это неправильно. Буддын шажанай улас хоорондын хуралдаан 2023 онһоо Орос гүрэндэ үнгэргэгдэжэ эхилһэн юм. Тэрэнэй гол зорилго хадаа буддын шажан хүгжөөлгын шухала асуудалнуудые зүбшэн хэлсэхэ, улас хоорондын хамтын ажал бэхижүүлхэ ба соёл хоорондын хөөрэлдөө хүгжөөлгэ болоно. Оросой Холбоото Уласай Эрдэм ухаанай ба болбосоролой яаманай, Оросой түмэр замуудтай хамта бэелүүлдэг «Илалтын поезд» гэһэн түсэл манай уласай ниислэлдэ хүрэбэ. Энээн тухай Александр Цыренов дэлгэрэнгыгээр хөөрэнэ. Суута Илалтын поезд Улаан-Үдэ хото руу дахинаа хүрэжэ ерэбэ. Эндэ вагон бүхэн соонь Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайнай үе тухай тодоор харуулагдана, хөөрэгдэнэ. Хотымнай ажаһуугшадта ба айлшадта дайнай үйлэ хэрэгүүдые шэнээр хараха, мэдэрхэ арга олгогдобо. Мүнөөнэй сагта иигэжэ бодото бэеэрнь иигээд хуу бүтээһэн уран бүтээл ехэл үндэрөөр би сэгнэжэ байнам. Ехэл һайн лэ юм гээшэ, юундэб гэхэдэ, арад зон энэ дай үзэһэн, дайнай һүүлээр гараһан, түрэһэн зон хадаа мүнөөнэй үхибүүд иимэ юумэ түрүүшынхиеэ хараха зон байна ха юм даа, залуушуул, үхибүүд. Поездын 10 вагон соо түүхын жэнхэни зүйлнүүд, бодото барималай композицинууд болон үзэсхэлэнэй бусад экспозицинууд дэлгэгдэнхэй. Түмэр харгыгаар нүүдэг музей-поезд саг үргэлжэ гүрэнэйнгөө хэдэн хото болон можонуудта зогсожо, ажаһуугшадые һонирхуулна. Иимэ музей-поезд зохёон байгуулагдахадаа, харагшадые дүүлэтэ дайнай үеын оршон байдалда оруулжа, дайнда унаһан баатар сэрэгшэдые, дүтынгөө хүниие дайнда алдаһан зоной уйдхар гашуудал тон тодорхойгоор харуулагдана. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Байгша ондо Агын Буряадай тойрогто аяар гурбан оюун ухаанай шухала түбүүд ойн баяраа тэмдэглэнэ. Бэлдэлгын ажал хэр ябанаб гэжэ Сэсэг Сономова Агаһаа хөөрэнэ. Байгшанда Агын Буряадай тойрогто гурбан дасанай ойн баяр тэмдэглэгдэнэ. Сүүгэлэй дасан 225 жэлэй, Агын дасан 215, Зугаалайн дасан 200 жэлэй ойгоо угтажа байна. Гурбан дасануудай һайндэрнүүд һубаряад августын 29-дэ, 30-да ба 31-эй үдэрнүүдтэ үргэн хэмжээндэ тэмдэглэгдэхэнь. Бэлдэлгын ажалнууд эршэдэнхэй. Бүхэли зунаа жиндагуудай, һүзэгшэдэй хүсөөр бэелүүлэгдэнэ гэхэдэ алдуу бэшэ. Жэшээлхэдэ, Зугаалайн дасанай жиндагууд Зугаалайн дунда һургуули түгэсхэгшэдэй хэдэн халаан, нютагай ажаһуугшад, эндэһээ тоонтотой зон олоороо хандиб татажа, заһабарилгын, һэльбэн шэнэлэлгын ажалнуудые бүтээнэ. Нэгэ гэр ремонт хэжэ, трибуна баригдаа. Тиигээд саашадаа НКО-гоор шүүһэн, ТОС-оор шүүһэн мүнгөөр шэнэ хорёо бариха түсэбтэй байнабди. Урда үдэрынь августын 30-да Агын дасанай 215 жэлэй ойн баяр үнгэрхэ гээд түсэблэгдэнхэй. Энэ дасан хадаа бүгэдэ буряадай эгээл мэдээжэ, хүндэтэй, түүхэ ехэтэй дасануудай нэгэн юм. Үндэр нэрэ зэргэтэй олон ламанар эндэл һуралсал гаргажа, шажан мүргэлэй талаар ажалаа ябуулһан. Мүнөөшье эндэ санаартанай һургуули бии. Үндэр ойн баярта жэлдэ Буддын академиин оюутадта хамтын байра бариха гэһэн түсэл бэелүүлэгдэхэ. Һэльбэн шэнэлэлгын ажалнууд Сүүгэлэй дасанда баһал эршэтэй ябуулагдана. Сүүгэлэй дасан хадаа эртэ урдын түбүүдэй нэгэн, гүрэнэй хамгаалалта доро оруулагдаһан түүхын ба архитектурын хүшөө гээд нэрэ зэргэтэй. Бадмасамбава гээд нэгэ мүнөө нэрэтэй газартай байнабди, субарга бариһамди Бадмасамбавада зорюулһан. Тиигээд мүнөө СВО-гой талаар зон ехэ мэдээжэ болоһон, тиишээ ехэ ябадаг. Тиигээд нэгэ шүтөөнэй газар, тэндэ богони уншалга болохо, нэгэ 30 минута гэжэ юутэйбди. Тиигээд тэндэһээ дасанаа бусаад, дасандаа нэгэ баһа хахад часай экскурси болохо, тиигээд торжественная часть. Гурбан дасануудай ойн баярай һайндэрнүүдтэ һүзэгшэд, тамиршад олоороо хабаадаха байха гээд ламанар һанайдана. Эрын гурбан болон бусад үндэһэн буряад нааданууд, үргэн хэмжээнэй тоглолто үнгэрхэ. Мүн тиихэдэ Агын дасанай дэргэдэ анха түрүүшынхиеэ хэдэн метр ута үргэн танка, бурханай дүрсэтэй зураг дурадхагдажа, хүгжэм бэлэг үргэл хэгдэхэ. Сэсэг Сономова, Солбон Гомбоев, Тимур Хан, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Жэл бүри эмхидхэгдэдэг «Сэбэр Байгал» гэһэн марафон Оросой хэдэн арбаад можо хизаарнуудһаа, найман гүрэнүүдһээ гүйгөөшэдые нүгэдүүлээ. Эндэ хабаадагшад гүйхэһөө гадна байгаали хамгаалгын программын хэмжээндэ һайн дуратанай хүсөөр 80 гаран мэшээг бог шорой суглуулаа. Байгалай сэбэр агаар, үзэсхэлэнтэ һайхан байгаали тамир. «Сэбэр Байгал» гэһэн марафон найман гүрэнэй 1700 гүйгөөшэдые суглуулба. Заншалта ёһоороо хабаадагшад эндэ 3, 10, 21, 42 километрэй болон Экидэн зайда урилдаба. Хүгшэн залуугүй зон харгыда гаража, гэр бүлөөрөө, нүхэдөөрөө, тамиршадаараа гүйлдэнэ. Иигэжэ бэеэ һорижо байхадаа, бэеэ татаад, шанга баряад, элүүр мэндэ ябанабди гэнэд. Семейный вайб, можно так сказать. И, ну, это лето, это Байкал, и это, конечно, марафон, который дарит потрясающие, непередаваемые эмоции. Жэлһээ жэлдэ хабаадаха дуратайшуулай тоо олон болоһоор, жэл бүри элдэб гүрэнүүдһээ зон Байгалай эрьедэ суглардаг. Энэшье удаа аяар холын хүндэтэ айлшад мүн лэ буунхай. К нам приехал блогер, спортивный предприниматель, обладатель Кубка мира по триатлону Владимир Волошин. Сегодня с нами бежал мужчина, ему 60 лет, юбилей, и он бежит первый марафон в своей жизни. Бежал молодой человек, ему юбилей, 35 лет, и он бежит первый марафон в своей жизни. Можете себе представить, то есть люди приезжают сюда для того, чтобы зафиксировать знаменательную дату в своей жизни и отметить это полезным делом, пробежать в поддержку «За чистый Байкал». Улаан-Баатарай хүнгэн атлет Гансухын Батэрдэнэ аяар гурбадахияа тус марафоной илагша боложо тодороо. Энэ марафонд одоо 7 жил болж байна, 5 жил оролцоод, одоо дөрөв дэх түрүүг авч байна. Хэды соо гүйгээбта тэрэ 42 километр? 2 цаг 19 минут 56 секунд гүйлээ. Сэбэр Байгалай эрьедэ дахинаа хани барисаанай, тамирай ехэ һайндэр болобо гээд тэмдэглэлтэй. Тус марафоной һайгаар жэлһээ жэлдэ тамирта дуратайшуул сугларжа, Байгал далайда хүндэеэ мэдүүлнэ гээшэ. Туяна Шултунова, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ, Баргажанай аймагһаа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.